Eh bien salut tout le monde, c'est Kenny de se retrouve pour la chaîne Feina Bank Studio. Donc aujourd'hui on se retrouve pour un pack opening sur la semaine numéro 13 de la Team of the Week. Donc voilà, c'est vraiment une très belle team avec Cristiano Ronaldo. Comme d'habitude, Overboost, Zlatan qui m'intéresse vraiment beaucoup. Oui, mais elle est un super défenseur et j'ai vu un petit français que je connaissais pas qui a l'air plutôt intéressant. Après il y a Persidic, Peritich ou je sais pas qui c'est, vraiment bien. Et c'est plutôt une semaine intéressante. Bon là il va pas trop de me dire quelque chose, mais bon. Donc on va faire du pack opening, je pense qu'on va faire 2000 points. Enfin, donc on verra, on va parcourir la pack tout de suite, on va commencer. Donc voilà, pack premium, on utilise les points FIFA bien sûr. Hop, attendez, je quitte le truc qui est sur mon PC. Et qu'est-ce que j'ai eu? Farman, un goal allemand. Bon, c'est pas super pour un premier pack. Bon, encore ça peut aller. Hop, on envoie ça au club. Ça c'est nul. Et ça c'est nul. Enfin, voilà. Ça c'est nul, mais on envoie au club, on prendra tout ça pour tout à l'heure. Là je préfère ouvrir les packs. Hop, j'ai entendu dire aussi que si on passait tout de suite, il y avait plus de chances de gagner des bons joueurs. Là j'ai gagné pas mal de joueurs. Ça va, c'est pas si mauvais que ça. Diaby apparemment est super bien. Moi je l'ai jamais utilisé. Un coach de BPL, ça vaut pas mal, on envoie tout ça au club. J'espère franchement arriver sur un joueur de la Team of the Week, c'est vraiment très cool. Parce que j'en ai pas souvent eu. Hop, on a un japonais. Ça c'est ce qu'il y a de mieux je pense, dans mon pack. Un goal, le japonais qu'est-ce qu'il a? Moi, en fait je déteste les gens qui n'ont pas au moins 4 étoiles geste technique. Que justement on peut pas faire de sombrero et c'est ça qui me dérange. Hop. Chani. Ah, je reçois que des français. Bon, on va me faire une team française à la fin de ce pack. Opening. Truc du Cameroun. Défenseur central. Défenseur central. Bon, c'est pas non plus horrible ce que je reçois. J'ai l'impression que plus de joueurs hors là. Enfin de joueurs hors rares. De cartes hors rares. Dans les packs là que je fais. Ok, ça c'est un pack vraiment très nul. On va juste quand même regarder. Oula, ça va ça. Ça va. C'est pas si horrible. On va au club, ça on jette. Barnetta, Tot. Alors là on se met vraiment bien, en plus un français, écoutez quoi de mieux pour commencer un pack opening. Ça fait du bien, ça faisait longtemps que j'avais pas fait de pack. On va envoyer ça au club, on regarde ça, 3 étoiles, regardez-moi ces stats, 83 passes, 83 dribbles, 77 vitesse, 61 tirs, pour 4 étoiles mauvais pied, 3 étoiles geste technique, très bon joueur. Bon bah on va pouvoir l'utiliser. Ditin c'est un très bon joueur aussi. Ah, Jurado il était en... C'est un très bon joueur celui-là, je me souviens, je l'avais reçu en TOD sur FIFA 14. C'est vraiment un super joueur. 82 dribbles, enfin il a vraiment des stats super variées et c'est ça que j'adore. Avec 4 étoiles geste technique, 4 étoiles mauvais pied. Franchement c'est un super joueur. Et je le conseille pour des petites teams espagnoles ensuite. Ah bah ça commence bien, ça fait plaisir. Allez, là c'est la Messi chance, hop, bon non, on peut pas tout le temps gagner. Bon c'est déjà pas mal ce que j'ai reçu, ça fait du bien. Rodriguez, tata. Juste regarder les stats, hop. Pas super, on va regarder ça, non ça c'est vraiment nul. Je sais pas comment j'ai fait déjà de pack, je crois que j'ai fait 1000 crédits déjà. Ouais j'ai dû faire 1000 crédits. Ouf, très beau pack. Alors là je peux rien dire. Très beau pack. El Shaarawy, magnifique joueur. Krosiski, très beau joueur aussi. Et
le défenseur gauche lyonnais qui a des stats juste exceptionnels. Donc même 3 étoiles mauvais pied, 3 étoiles geste technique, 59 de frappe pour un défenseur, 82 de vitesse, 74 dribble, 74 défense, 84 de physique, un joueur qui a du potentiel pour moi. Que ce pack il est vraiment bien. Et en plus j'ai un deuxième bon joueur, ça va. Bon bah on va tout ça envoyer, on va envoyer tout ça au club et on va continuer les packs. Ok, ça je me suis dit tout de suite c'était un mauvais pack, ça en vend. Hop, bon, on va placer sur la liste des transferts, je sais pas ce qu'il y a de bien à faire avec ça. Ça, hop. Tac. 4 étoiles mauvais pied, c'est bien, on garde, de toute façon on va tout garder là. On fera le tri tout à l'heure, je pense que je vais faire une française puisque j'ai reçu pas mal de joueurs français. Et je vais pouvoir donc faire une équipe française. Hop. Et il était dans la première semaine en TOT. Très bon joueur aussi, très bon défenseur de Ligue 1. Ericsson, alors ça c'est vraiment intéressant parce qu'il y a eu une Lodrup Cup il y a pas longtemps avec des équipes du Danemark et figurez-vous je l'ai testé et ça peut faire un super joueur même pour une BPL. Super stat et regardez-moi 5 étoiles mauvais pied, 4 étoiles geste technique, genre juste exceptionnel. BU, ouais, ça peut être utile, ça de toute façon on va tout envoyer au club. Et pour l'instant c'est un super pack opening. Donc on continue. Enfin super pack ça peut être mieux mais c'est toujours bien. Hop, Sain, encore un défenseur de Ligue 1, vraiment très bien. Le maillot du Galatasaray. Bah écoutez, on va tout envoyer au club, on va regarder ça, ça serait hyper bien. MOC, 4 étoiles geste technique, très bien ça. 2 MLS et un joueur de Serie A que j'aime pas trop. La hasard chance, j'espère qu'ils vont tirer ce pack au hasard, qu'ils vont me tirer Zlatan et que j'ai eu de la merde, ouais. Madame les yeux brisés et Monsieur je m'ennuie, voilà. Hop, ah bah tiens, ça aurait pu être Zlatan, hein, suédois, dommage. Gomez, nul. Oh, c'est vraiment un pack moisi celui-là. Bah pour encore faire des packs, vous savez quoi, je vais tout utiliser je crois. Hop. Douglas, ah ça c'est un mauvais défenseur, je l'ai déjà essayé. Celui-là il me semble que c'est un non, très nul. Bon ce pack est nul à chier mais on peut pas toujours avoir des bons trucs. Mais c'est pas grave, on continue. Hop, un pack premium encore. On va essayer une fois de laisser le chargement et on va cacher les yeux et c'est de la grosse merde. Une Titi à part ça va, c'est pas super mauvais. Alvarez, ça va, 5 étoiles geste technique. Ah, bah tenez, 3000 crédits. Alors ça c'est la première fois que je reçois 2 fois des crédits dans un pack. Hop, on envoie tout ça au club. Et on continue. Pack qui est pour l'instant pas si mauvais que ça. Hop. Et on passe. Tiot, ouais il est nul celui-là. J'ai conne. Bon il a pas les stats qui me plaît mais 88 physique ça le fait pour un milieu défensif central qui peut être très bien même. Tac. C'est pas un si mauvais pack, mais je dirais même un bon pack. Celui-là il a du potentiel. Hop, et on envoie tout ça au club. Hop, on ouvre encore un pack. Vous savez quoi, je pense que je vais tout ouvrir en fait, j'ai tellement envie de faire des packs. Trop dur de résister. Alors là c'est nul. De recevoir 2 joueurs comme ça dans un pack. Toi je vais te vendre, merde à chaque fois je me trompe. Putain ça m'énerve, 2 joueurs argent dans un pack or. Enfin là il faut vraiment être moisi comme moi. Hop à là-bas, avec ton maillot du Bayern. Hop, ça c'est un bon pack, vous voyez, ça c'est un très bon pack. Un super bon pack. 3 joueurs, celui-là qui est juste magnifique hein, pour l'instant. Celui-là il est magnifique aussi. Et celui-là bah il est très bien aussi. Écoutez, ça c'est un super pack, Kalou. Bah un Kalou c'est Kalou hein. Voilà ce que je veux dire. Ça fait penser à Mavuba, le petit Kalou. Et
Bah, on va reprendre encore à la balle, il m'a porté chance, il y a un pack là, donc hop, et bah là il me porte pas chance. Silva, joueur très très nul. Alors je déteste les joueurs pas rapides, moi. Ça c'est bien. Hop, wow. Est-ce que tu peux me donner? Et hop là, Smalling. Ça peut aller, c'est pas ce qu'il y a de mieux. Hop. Bon, j'espère quand même recevoir encore un bon joueur, parce que ça va se calmer là. Hop. Mais j'ai quand même un peu plus m'attarder sur mes packs, on va passer un peu plus de temps à découvrir ce qu'on reçoit, parce que... Ah, Sagna, Bakary Sagna, très très bon joueur niveau. Le MDC de Bordeaux. Pas mauvais, pas mauvais. Et un joueur qui va avec le maillot que j'ai reçu tout à l'heure. Galatasaray, bon. Écoute Messi, si tu pourrais m'apporter Ronaldo, ce serait vraiment très très bien. Hop. Et hop là. Ouais bah quand je parle, je dis de la merde, donc hop. La vraie merde que je reçois. Et des vrais joueurs de merde. Voilà. Vraiment très très nul ce pack. Et j'espère que j'en sois encore quelque chose de correct ou même pas opening. Merde, qui vaut que dalle là. Elle doit valoir 2000. Moi c'est nul. Ah là là. Ça c'est les faux espoirs, on voit un joueur qui a 84 de notes mais qui est en fait très très nul. Hop. J'espère avoir un Zlatan. Ah, Isco. Là ça commence à mettre note pas mal, mais bon ça vaut toujours aussi peu, je crois qu'il vaut 300 000, non même pas 3 000. Ouais, venez. En envoie au club, ça peut toujours être utile. Hop, ça en envoie au club aussi. Et toi tu m'apportes Zlatan, je le sens pas. Je le sens, non je le sens pas. 3 goals dans un pack, jamais arrivé. Mais bon comme quoi, toujours début à tout. Hop, là-bas. Il me reste quoi, 3 packs, 3-4 packs. J'espère quand même recevoir un bon joueur parce que c'est pas fameux tout ce que j'ai reçu aujourd'hui. Ah, j'ai eu un top, ça aurait pas pu être Ronaldo. Ouais, évidemment. Aussi, très très nul tout ça. 550, on peut faire combien avec ça? 3 packs. Ouais, 3 packs. J'espère que Howard est avec moi. Oh, Boussoufia. C'est pas grave, après tout, on a quand même eu un joueur top. Important, mais je pense qu'on va encore en avoir un deuxième, ne vous inquiétez pas, il reste ce pack avec Messi. Vous allez voir il va juste être sublime. Très très nul. Joazinho encore ça va. Tamboul, c'est nul. Regardez, on dirait un japonais un peu. Et le dernier pack. Que va-t-il me donner? De la grosse merde. Si on double, hop, on place en vide. Donc bah, c'était un petit opening, je dirais pas très cool. On va juste aller voir le prix du joueur que je viens de recevoir. Qui s'appelle Barnetta. Pareil prix, bah il y en a déjà pas mal. Ouais bon, il vaut que dalle. Toujours un joueur de la semaine, moi il vaut que dalle, je crois que je vais le garder. Les mecs ils l'ont déjà depuis quelques minutes.
Hop, donc on va essayer de se faire une... Avec tout ce que j'ai reçu, donc je vais vous présenter mon équipe principale. Voilà, une petite hybride que j'ai surnommée la Fitance. Tout simplement Doumbia et Menike, tout ça c'est un peu overfité. Et avec un petit blanc tranquille, Barbo, Konko, tous ces bons petits joueurs, donc on va aller screen. On va l'appeler, partir de rien. Hop, Kaini, espace, France. Et avec tous les joueurs que j'ai reçus, normalement je peux me former carrément une équipe. On va chercher tous les joueurs français que j'ai. 2-2. De 3. De 4, de 5, qui est un super bon joueur aussi. Je crois en fait j'ai eu que des défenseurs, c'est ça qui est dommage. Je crois que j'ai eu que des défenseurs. Alors, il y aura... On va pas se faire chier, on va prendre les placements de base. Là il faudra un joueur de BPL alors. Joueur de BPL. Bowling. Hop. Goal de BPL. Bon bah j'en ai un. Mettre en axe. Un joueur de Serie A. Et un joueur de Serie A. On va mettre on va surtout mettre ça, on va mettre ça. Attendez. Ouais non, c'est pour baisser le collectif, on va mettre Asamoah. On va mettre ici. On va tester ce joli joueur. Et là on va mettre un buteur. Et on va mettre l'entraîneur de BPL qu'on vient de recevoir. Tiens, on va mettre celui-là. Et du coup, je crois que je peux même tester le nouveau joueur de la semaine. Oh. Bah c'est pas grave, on a ça. Et bah là on va mettre les plus forts. Pour augmenter la note, tout simplement. Voilà. Donc j'ai pu me faire une petite équipe qui a l'air plutôt pas mal, que je vais essayer tout à l'heure. Ouais, franchement, elle risque d'être pas mal, mais Kaini Shit, je pense qu'elle est quand même un petit peu mieux. Donc voilà, c'est tout pour cette vidéo. J'espère qu'elle vous aura plu. À la prochaine vidéo.